Hello friends, good morning and welcome back to my YouTube channel. So morning ni tam kha noita tini baja mani kisa ler kha. So tabuk phung ni puila ke brush rok khai. Sa skin care rok khai na ni skin care khai. Mai mui song na nango. Angke skin care tai mai mui song na ni kisaro ang kisa drink rock nunggo. So norok bai shake khai na ang tam drink phungo nunggo so tongdi norok nai tongdi pula khen nai di ani homemade toner obo phulka obo phuloi kisa wait khaina nango 40 to 50 seconds rani thangke ange moisturizer phulo kisa sa phulo phumni time o kisa satung rok tungo hinai asuk fuliata kisa phulo moisturizer phuloi taisa sunscreen phulna nango but tini ang sunscreen phulia tangeng ke ani sunscreen paina naikha phatar thake simi phulo abake tini phulia moisturizer simi phulka tabukhe nokni kisa samung rok khaika iko bed rok joto thamogi rikha sofa rok samung le joto paya khu haibhano bedroom ni kisa misa khairikata tabukhe naidi obongkha chia seed phungo khali boho ko abon nungkhe kaham hine abo ang wise obo alternate day khayang nungo obono khe horo chomi mano inkhe horo chomi hangke phungo 1-2 ghonta sikang nungnani sikang chomi mano tini khe ang phungo no chomkha nungnani 2 ghonta sikang chomi narkha oboni pore khe iko tui kutung kisa ririkha asik kutung ya haipano kisa tui kutung oror ruwai ang nung khata angkhe tai kaisa bo drink tongo abo ang nungo obongkha beetroot ni drink obo tini nungya kho tini obono nungkha iko oboni pore khe mai mui songna ni pala tini khe iko muprai buthai no songkata tai mai songmani tongo norokle phungo breakfast tam cha tam nung ano comment to sadi do iko tabu khe chia seed nungmani adha ghonta 45 minutes ang thangka tabuk ang nungnai green tea obo ang daily nungya beetroot ni juice nungkhe obo nungya ang batini beetroot ni juice nungya hine obo nungnai so iko prepare khai tongo ang khe beetroot ni juice le nungnani thokjago but obo ni taste le kisa hamya miss kukha hai taste green tea ni norok nungkhe saimano kisa kukha ango haipano health ni bagay kaham hine nunggota oboni loge khe ang kaisa biscuit chawo tang henga ke kha chai maya hinai iko kaisa biscuit ang nai nakha cheers friends norok bo nungdi do health ni bagay belai no kaham or antioxidants rok tongo skin ni bagay tai khnai ni bagay bo kaham but taste kisa hamya obo nunggai taisa samung rok khaite hotat sake ani mokolo allergy phai motogiri kha ang angke ani kaisa mokol pura roboni thangka angke motogoi pura kisa angge thangka angke fridge ni kaisa thanda botol iko mokolori tongo ang aram nango hinai ani hai sap tong mokolo allergy gnang naidi busai kisa angge phayo ko naidi amti nonggo ani dust nangkhe bo amti ungo nogrok sap rok khaike bo amti nonggo ani mokolose allergy tongo but tam khaina hino sungbori rok hingke ba samung to khaina nango iko tabukhe maisana ni asukha ayan bo phaika school ni sungkani no asukha maisana ni iko tam tong naidi ani oro tongo mi ani gudok engke phadok basu tongo mi ani engke toktoi baji khaika tini ni muprai buthai mui bo tongo tabukhe mairok sawoi ayani class work tam rikha obo check khai tongo angle tai diporo mairok chalia hinai tai kaisa juice iko ready khai kata obo detox water juice ya detox water ready khai toni rijak obo diporo kisa nungnai tabukhe ayan bo mutrai thangkai ko thujak bokhe ke phatar ke wati phai tongo dipor joraba wati kisa phai tongo so friends tini ni blog asik no bye